Guys, tahu nggak sih berita cewek yang kehilangan tumbler di kereta terus dihujat netizen se-Indonesia? Cuma tumbler doang loh, tapi ramenya nyaingin rumah tangga sebelah. Itu tuh yang heboh-heboh CCTV. Makanya kalau pakai tumbler kayak gini nih, Modovo, udah murah, gede lagi muat banyak. Udah gitu nih, dia stainlessnya tebel. Tuh, tahan panas dan dingin. Terus dia ada handle-nya, jadi aman gak bakalan ada drama ketinggalan. Kalau perlu handle-nya dirantein, biar kayak anak gaul zaman dulu, dompet pakai rantai. Jadi buat kalian yang suka naik bis, naik kereta, dan hidupnya suka kelupaan, pakai tumbler ini aja. Banyak pilihan warna dan harganya emak friendly. Cek aja di keranjang emak.